Tum nung ada kero piar pik lo, ate pini apor kimi pen itum copa teng pen ana tum putot kibang pen itum tu pot, asilang tum kero piar pik lo, asini li kining jeji puke puhen lo, idam tangani episode pen itum dak mini studium long itum mass joining program bilo, asi itum sisteme kini kiki jathan teng pen rong pen stamin itum wang lo apose itum dak program hok itum tuni seminar ni itum pecul long pen melo apose karo biar pik lo dak meeting rest tam han kaddo we rong ki jaga the kiding nam han stame asini ligi ni je pupuan lo idam tangan ni kan pen ni itum EPSC me do bom lo botap pi bom lo ke hai bom lo stame tum hai te ne jo rong ni se hai chok apa ni tum hang le phan ni tum theklang de lo apa si pini ke ni tum jo press meet hang nang kok lo kedam tang June 27 ni tum mass joining program bila program lo ni tum ahok ni tum neri cerun nang lo bam mapalas temen tum cawak nang lo pasin tuning rong biar pik lo chinghon sir Dr. Turam Nong Hang Lapen ni tum local MEC sa Richard to education EM pastami ke rupiah pik lo apa nili cororin elatum han tege kedam tangan kan mestame nitum hut PPDS tame hai bom lo apen no answer se ke pahai ding phan nitum RDP bin po apen ke tem dam stamin tum thek long lo tok ano stame kidu kelak tum stame kisu ke boys phan stame lang tum rap lo kithi ke jang menon kisu kun e punon stame lang tum ning ki me pen ong dung le bu pis tame aning pang sam lo na pen atok anu to masame me lang kidu ki sungas tame chini lo lang tum apa sayang tum cetang lo na pen cetang ti do ans tame lang tum nona lang tum cipulo cetang et bu apa si lang tum ke claim ke dam ke mesanya pan bak ke claim ke dam ku ni pan tame ni to ans se adu pidun to asi non to wars tame ni tum me bom te theklang lon tum diarrhea nas tame kai ke nitum along ado sin dung dong nang tame pining pan nang ke nitum towa tame nitum kidam bunon kido bunon sap o kijoy kido lo apa sinon ke bang ilang tame anso se towa bunon melang bunon as tame kijoy wan kilong ye phan nitum anso se itum kachenghon sir Richard to bi phas tame education ye tame nitum anso se ke pai ni phan nitum ninia klong ben sin nitum parasi June 27 an steme nitum anso se ke make claim pon je phan sin nitum alang phan anso se munit same ong dung ben nitum ke wan dun thai je phan no next belegal ni level steme anso se ong dung ben tung je ton thai phan ba bhut steme lang phan ki pia je phan ansteme tum non ke wang yang ke bori pon po asi itum le adi pinde bete itum hanyo hele nang rap stame nang ramna me ya posi kerap tang dos stame itum chetheglong lo ke cholong ke junong le punas stame itum han ning pidolo nang pilo kilong sigong lo posi nitum menit tung ke long det ting ne da stame na so long det ting ne da apa ke ting ne ne je phan nitum han alang tum anso se adi pilen po asi nili pinina tum hana phalam thike lansi nili alam ke do lang stameneli pinina tum lansi ang tham thek pachin thek chapo athe ke pu to president do lang Rongbonghat pen pu to secretary do lang pen hopu ditum Thevang PS pen ditum gelang rap ket akortis tamidola aposila lang tum le do lang doan alam asme lang tum alang tumele pathan tuna ang burarong par nili kedam tang apor Rongbonghat pia salong sinili General Secretary punili chidun bom Lapen aphi nona bangke nilitum matha munthi persik damsi
kedam tang wosek achiklo taring para troksi arni nilitum mathasi ahok pek pen karbiang long tim karbiang long keja Sir Dr. Tuliram Ronghang Lapen Juarbagri Local MSc ang parta EM in charge education KCC akehai Richard Tokdi alang litum ke claim ke dam ke ja kini ahok ke thek longsi nilitum BJP asong long kachipa ok dunlo ahok lo kedam tang apor nilitum IPSLC dobo mahut nilitum akisung lapian akeboy laga nilitum si cicini lasi halabang su klembo mahut nili secretary artu klembo mahut sitame akisung abangke kadogawe PS angkang ngate duar baguri angkang sidame chini IPSLC long ke claim songja tu mang sidame wang lo ni tum ka chirung ka chere adon pen elong my meeting bilo ruptangte along ni tum chu hang nangi Lapen mithang avere grak sitame nilitum ongedet sitame nitum kachirung cherek pen lok sinitum kami klem bon sitame nona bangke nilitum chingwai si nitum matha parsik dam si nilitum Sir tim karbiang long Dr. Tuliram Ronghang alang li ke Japon mesen tu nilitum theglong si nilitum chipok don lo kedam tang usi ga chiklo taring par troksi lasi nitum churung tum pik Sir Tuliram Ronghang alang li ke Japon atim duan phang sitame alang li nilitum dak dor bagri phansame alang ni mesen a scheme sitame kedam tang use ga chiklu taring par troxiarni towar phansame sengson pitikang la sini tum ningrong pik alang li ke Japon atim la si nilitum alang li phanchuru reune alang li kemi ke theglong pena joksi ke ja kemi ke theglong pena joksi nilitum IPSLC asong pendami tum chiunan koklo athe IPSLC yongsi nilitum dobom jilang plutante nilitum aphana kisung dokok ji akisung dokok mane elitum chini Jeli tumke nona porke ilitum methang akeng ke charjap nai sitame akisundo itumo somar phanluk charli ji punom umani phansu det labang phansami tum kerap ji phanda sungprung lasi government long jongsi dolo liptangte nilituma phang akerap sitame doji ulahai ni ngechit he lapen dovek ji lahai ni ngechit he pen
nilitum APSLC song pen bangke nilitum chiu bublo lasi nilitum ke bangke por ke BJP fansi nilitum ho or pidun po lapen pahai dun vek po lasi kaning je dam ji alam ke nilitum dopik nitum aki sung lapen nitum aki duke lasi nili kaning je dam dopik sidame pini bangke nili Lapan ethetheni nili tum than pensi nili lamu to ni koppo Condro teron kedam tang Rongbonghat apia salong APSLC along a presidency kibom Lapen nonke nilitum kadowe chingsai si Dr. Sar Tuliram Ronghang kija kimi ke thek long pen ajok alang lilong si nilitum chipa ok dunlo 27 ani sinitum ka dowe chipa okdun lo 27 June 2025 taso ani sinitum ka dowe chipa okdun lo monda nilitum jai kathara long piposi nilitum doderiat ma labang ke nilitum nilihin pen ka dowe ala dak Rongbonghat PS along nilitum nilige kwane robot cho yorchot check cho yorchot lapen sa cho yorchot si nilit la anani to nili klembong lapen pidun bong bonda piposi nilitum la BJP long wang nang ko ma alang li long ko an kachipa dogdun lo ne bonda alang li amithang apan la siksidul nai po ajo nisi nilitum chepang tang dun lo bonda thangda kali amithang siksidul loncho lalo amasi nilitum matha lo kali Dr. Sar Tuliram Ronghang la penda education EM recharge tok bisar alang li kwana ki meke klempon hala phangilitum nang ne pu dun bo kicheng ko ke nang ne pu bo bonta lang litum si one bomb litum thekdun long pensi litum o Chelang po koli katuwe Chelang po Chelale po litum elo po jo ini si litum pini jiai kathar sar phan mangke iri bublo alang li phan iri nang kok ji alang li litum phan cobai lo nitum ke ani si chu aprang akeng ben ke bang la angtong ti sar tum tame alang tum matan litum Rongbonghat PS pengen litum ok antun pidun pe milang Halas ke pe melong an ko ane cepat dun poisa ko ane khoros dun la lang hai kan itu pidun lo kado we pidun lo biskut rong nang la son si pidun bom lo bonta a phie bangke amithang phansi ali chiri cho de huri na dam lo ko ane cepat dam lo hala tum ta ko ane pidun lo ante ane tum kang hong a phi bang ane tum Rongbonghat PS long si ke pat jud lo amane tum dak cepat dun lo pidun lo mesen jibon busini tum matha dun bom lo bonta aki mi phani tum thek long le sasi nilitum ke nona bangke BJP tum si kaddo ko beta hinno ke pubo ke wan la tum si wan bo nang ne ke pubo la tum long si long dun bo la masi tum ning che ke la si kaddo we wang lo ditum ladang nitum Rongbonghat PS pen loksi 125 ahem tun ke nitum alang li long si 27 ani si tum chepa okdun long lo la si la su ke chepa okdun pen ajok si pini nitum Ningarong lapen ningkan sampini itum la so pres midalong ingni dun long lo pet ingni lo gonda lasi non itum Sar Dr. Tuliram Ronghang aphan ki me lapen alang liki claim kachipadu ke thegum long nitum phan nangji lapen kaddo kawe alang li claim bom lo ke claim theg dun long ajoksi nitum wang lasi ke wang lo alang li nitum phan non nang chak tekang lo 227 ta kado ko vela CPDM rota stame CPDM DK rota alang li nitum phan nepi tekang lo la son jong si litum ningching samnun thek thek pote ko mat pasi ningching samnun la alang li jai kathar un pelaan nang li matha da kado we solang dora tum da matha hurtame nili det le ka matha nei gali kado we da matha tha lasi labang so Sar Dr. Tuliram Ronghang along jong si ilitum nang neke pu bom Sitala long si endam bom siksidulta ne hendo ke wan si ki pubom sita hala Dr. Tuliram Ronghang along a siksidul si chodun bom litum matha thara datum tasika dogo beta nilitum la alang liki claim bena joksi nilitum pini thek dun long lo lapen la si nilitum ke Dr. Sar Tuliram Ronghang along si do thipo litum education EM Richard Tok bisa long si tum do thipo Dr. Tuliram Ronghang jindabad lapen Richard Tok bi jindabad